News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang, ngunya na aldaw nin Martes, Abril 21, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Return. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, libreng sakay kan gobyerno probinsyal kan Albay, PNP Bicol asin iba pa nagpapadagos para sa mga apektadong pasahero kan transport strike ngunya na aldaw. DILG Legazpi City ipinaluwas ang top-performing barangays para sa Barangay Kalinisan Day asin Barangay Road Clearing Operations. Dating leader kan Communist Terrorist Group voluntaryong nagsuko sa mga autoridad sa Huban, Sorsogon. 25 konsumidores nadakop kang Albay Electric Cooperative sa ginibong massive apprehension activity kang nakaaging aldaw. Sa lado nasyonal, DOE piglansar ang semanal na energy saving campaign, publiko pig-ingganyar na magtipid sa kuryente. Senate President Soto pigpahanda ang mga senator judges in kaso sumakat sa Senado on impeachment versus VP Sara Duterte. Mas mamamatean kan mga Pilipino kung sususpinderon ang excise tax sa petrolyo sigun kay Senador Ontiveros. Tax record ni VP Sara asin Mr. Kaini nasa House panel na. Sa ibang nasyon, oil prices nag-itaas nin 5% kasunod kan kahaditan na marangka ang US-Iran ceasefire. Sa lado ng sports, Oklahoma City Thunder tinambakan ang Phoenix Suns sa pagpapadagos kang NBA 2026 playoffs. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Nagpapadagos ang libreng sakay na pinag-oopreser kan gobyerno probinsyal kan Albay kaibahan ang PNP Bicol para sa mga apektadong pasahero kan pinagigibong transport strike kan Condor Piston Bicol ngunya na aldaw. Sigun kay Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Head Oscar Robert Cristobal, naka-standby ang L300 mobile vehicle asin coaster van kan gobyerno probinsyal pati na ang sarong truck kan PNP Bicol. Kasubagong alas 6 nin pagkaaga kan pinagkondusir ang libreng sakay hali sa APSEMO Building pasiring sa Libon asin Tiwi, mantang alas 7:30 nin pagkaaga naman ang hali sa Libon asin Tiwi Municipal Hall pasiring sa APSEMO. Ngunyan man na pagkahapon alas 6:30 ang biyahe hali APSEMO Building pasiring Libon asin Tiwi, mantang alas 7:30 nin pagkabanggian hali sa Libon asin Tiwi pasiring sa APSEMO Building. Mientras tanto, apera kaini nagkondusir man ang mga lokal na gobyerno arog kan Tabaco City nin libreng sakay para sa mga commuters ngunya na aldaw. Sa Giraray, nananginot ang Barangay 57 Dapdap sa Legazpi City bilang top-performing barangay sa ipinaluwas na CY 2026 First Quarter Barangay Kalinisan Day o Barkada, asin Barangay Road Clearing Operations o Barko kan Department of Interior and Local Government or DILG Legazpi. Kaibanan kang Barangay Dapdap sa enot na pwesto para sa Barko ang Barangay 11 Mauyod, Barangay 33 Peñaranda, asin Barangay Orosite sa sinundan kan Barangay 55 Estanza sa ikaduwang pwesto asin Barangay 37 Bitano sa ikatulong pwesto. Mientras tanto sa Barkada, ikaduwa ang Barangay 25 Lapu-Lapu, mantang ang ikatuluman ang Barangay 34 Orosite. Segun sa DILG Legazpi, ang resulta basado sa ginibong assessment kan opisina pati na sa mga isinumitir na means of verification kan mga barangay. Dating leader kan Communist Terrorist Group ang voluntaryong nagsuko sa kamot kan PNP Bicol asin iba pang mga otoridad sa Huban, Sorsogon kan nakaaging aldaw. Sigun sa PNP Bicol, namidbid ang individual na si alias Kimbert, 44 anyos na dating nagserbi bilang squad leader sa irarom kan S4, KLG1, SRC3, NPSRL, BPRC.
Sigun kay alias Kimbert, na-recruit siya kan taon 1997 dahilan kan impluwensya kan sa iyang tugang asin promisang tabang pinansyal hali sa grupo. Nag-agi siya sa serye nin ideolohikal asin militar na pagsasanay kung saan nagpartisipar man siya sa mga armadong engkwentro laban sa puwersa kan gobyerno. Ipinaghiras man niya ang pagkakaimbwelto kan sa iyang grupo sa ilegal na aktibidad aron kan pangungutong asin paniningil na pinag-aapod na revolutionary tax sa mga paraoma asin sa radit na negosyante. Taon 2003 kan nagkalas siya sa grupo asin nagtago tangani maibitaran ang peligro kan armadong grupo. Sa iyang pagsuko, ipig-turn over man niya ang sarong 9mm carbine rifle, 2 magazine, asin 20 bala, na presenting nasa kustodiya na kan mga otoridad para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. 25 konsumidores ang nadakop kan Albay Electric Cooperative or ALECO sa ginibong massive apprehension activity kaibanan ang National Bureau of Investigation kang Marso 11, 17, 26 asin Abril 7, 8, 14 asin 16 ngunya na taon sa iba-ibang lugar sa probinsya nin Albay. Segun sa ALECO, ang mga nadakop ang may mga bayolasyon na disconnected with light, direct tapping, tampered meter, unregistered meter, illegal transfer of meter asin ang bypass connection. Katakod kaini nagpapagrumdom ang ALECO na mahigpit na ipinagbabawal ang illegal na koneksyon bilang parte kang sa indang anti-pilferage campaign na may koneksyon sa Republic Act number 7832 o ang Anti-Pilferage Act of 1994. Magkakaigwanin 4 na tranches na delivery para sa 83,000 na sako nin bagas na target na babakalon kan gobyerno probinsyal nin Albay. Sigun sa impormasyon, ini ang gagamiton para sa gigibuho na distribusyon kan PGA Rice Aid para sa mga albayano households katakod ka nagpapadagos na krisis dara kan tensyon sa Medyo Oriente. Sigun kay National Food Authority o NFA Assistant Regional Director Manager Julie Lianaresas, ginibuninda ang paghururon kay bahan si Albay Governor Noel Rosal kung saan sinabing maabot na gibuhon na sistematiko asin madali ang distribusyon kun kaya pinagsuwestyon kay ni ang cluster distribution kung saan mga lokal na gobyerno na ang makuaning supply sa NFA Albay warehouses. Aper kay ni na paghuroronan man ang planong pag-utilize kan local government support fund kantidad nin 137 million pesos hali sa financial assistance to local government units sa irarom kan bigay bigas sa masa program. Pinagbubusol kan Provincial Education Department o PED ang 4 na programa para sa edukasyon sa probinsya nin Albay ngunyan na taon. Sa pakikipaghuron kang PED Head Dr. Jeremy Cruz kan DCGB News, kaibanan digdi ang pagkakaigwaning formal na training para sa mga daycare teachers sa probinsya. Comprehensive Advancement Program para sa pagpapatibay ning kapasidad kan mga daycare teachers. Albay Kadunong Award o ang pagtataong onra para sa mga maestra sa pribado asin pampublikong institusyon. Pati naman ang pagkakaigwaning halangkaw na capacity level sa literacy program para sa mga kaakian tanganing masimbagan ang nainot ng nanotaran na hababang literary skills kan mga estudyante sa probinsya nin Albay. Dagdag pa ni Cruz na ini ang programang sa iyang ipaprioridad bilang bagong pamayok ang nasabing departamento. Mientras tanto, ang 4 na programa man ang pinag-uyunan man ni Albay Governor Noel Rosal na maipa-implementar ngunyan na taon. 723,000 pesos kantidad nin mga ilegal na nadakop na mga sira asin mga ekipahes ang nakumpiskar kan PNP Bicol sa sarong simanang kampanya puon Abril 13 sagko 19 ngunya na taon. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, sa siyam na magkakasiblag na operasyon na arestar man ang 23 na individual sa man iba-ibang coastal asin fishing area sa rehiyon. Katakod kay ni pinag-asigurar man ni Miranda na magpapadagos ang pulisya, kaibahan, ang maritime and fisheries enforcement agencies sa pagpapakusog kan kampanya laban sa ilegal na pagsira sa paagi nin regular patrols, intelligence monitoring asin interagency collaboration. Bagsak sa kulungan ng sarong paraoma sa Libon Albay matapos na makumpiskaran nin ilegal na badil, magazine asin iba pang bala sa ginibong operasyon kang pulisya sa nasabing lugar alas 6:30 ning pagkaagang ngunyan na aldaw.
Sigun ka Albay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, naarestrar si alias Bong 42 anyos sarong paraoma na residente kang nasabing munisipalidad. Nadiskubre sa sayang residensya ang sarong unit ng caliber .45 pistol na may trademark na Taurus. Sarong pedaso ng steel magazine asin tulong bala para sa kapareong kalibre ng badil. Sa presente, nasa kustudya na kang Criminal Investigation and Detection Group Albay ang suspect para sa magkakanigong proseso kung saan kakahampangon kaini ang kasong pagbalgar kang Republic Act number 10591 or ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Abangan pa ibang mga barata sa pagbabalikan barata alas 12. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Cool down this summer in the Metro Appliance Sale. Enjoy up to 50% off on air conditioners, cooling fan, refrigerators, blenders, and more. Upgrade your entertainment with the latest TV sets, Bluetooth speakers, and gadgets. Plus, on weekends, Metro Rewards Club members get an exclusive treat. Enjoy 0% interest up to 12 months on participating credit cards. Hurry! The Metro Summer Appliance Sale runs from April 17 to May 31. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 253459 series of 2026. Uy pre, si Rudy dito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Balik po kita sa bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Piglansar kan Department of Energy o DOE ang sarong bagong simanang kampanya na maawot ing ganyaron ang publiko na magtipid sa kuryente kapareho kan Earth Hour. Sa irarom kan programang Oras Natin sa Efficiency, a one campaign pig-ing ganyar ang mga households, negosyo, eskwelahan asin iba pang organisasyon na palsukon ang mga dai kaipuhan na ilaw asin i-unplug ang mga dai pigagamit na appliances kada Sabado poon alas 8 nin Banggi sagkod alas 9 nin Banggi. Sigun sa DOE, kamaawotan kaini na mapailing na dakulang tipid sa kuryente ang pwedeng makuha kapag sabay-sabay na nagtitipid ang publiko. Sinabi man kan ahensya na makikipagtabangan sinda sa pribadong sektor asin mga eskwelahan para pahiwason ang kampanya. Nainot nang nairehistro na nakapagpabawas ang Pilipinas nin 145.43 megawatts kan power demand kan Earth Hour ngunya na taon nakatumbas kan konsumo nin maabot sa 1 milyon na mga harong. Siniguro man kan DOE na daing piglalaoman na power interruption apisar kan eksistidong issue sa enerhiya asin tinawanin doon na sadit na parte sa nakan power supply kan nasyon ang hali sa diesel. Naisumatir na kan Bureau of Internal Revenue or BIR sa House Committee on Justice ang tax records ni Vice President Sara Duterte asin ang Mr. Kaining si Maneses Carpio.
Kaya para sa chairperson kang komite na si Batangas Representative Jervil Luistro, moot and academic na petisyon ni Carpio sa Quezon City Regional Trial Court or RTC na magbawawot o nagmamawot na pugulan ang BIR na isumitir ang mga dokumento na ipinagsubpina kang House panel. Sigun kay Luistro, naresibi kang komite ang mga naghahagad kaining tax record kan mag-agom kang Abril 14. Sinabi ni Luistro na ang pagdangog sa Abril 22 masentro sa pigsasabing ill-gotten or unexplained wealth kan Vice Presidente. Apwera sa BIR, sinabi ni Luistro na pinaglalooman na ipipresentar kan Office of the Ombudsman ang mga Statement of Assets and Liabilities and Net Worth or SALN. Siring man ang mga report kan Anti-Money Laundering Council o AMLC, may kinaaraman sa mga bank transaction kan Vice Presidente asin ang mister kaini. Sinabi ni Luistro na pinaglalauman man na ipresentar kan Securities and Exchange Commission and General Information Sheet as in audited financial statement kan mga negosyo kan mag-agom. Dagdag pa ni Luistro na sa aga, Abril 22 ang focus iyo ang allegation of unexplained wealth as in non-disclosure sa SALN. Sa ngunyan, pigsisiri pa kan Justice Committee ang mga ebidensya sa impeachment hearing para maaraman kung igwang probable cause ang mga reklamo as in dapat ining isakat sa Senado para sa pagdangog. Mas mamamatean pa man giraray kan mga Pilipino ang ginhawa kung sususpindiro na ang excise tax sa produktong petrolyo sigun kay Senador Risa Ontiveros. Ini ang sinabi ni Ontiveros kasunod kan direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga kumpanya nin petrolyo na ipautob ang oil price cut matapos ipahayag na magkakaigwan nin dakulang rollback nin 24.94 kada litro nin diesel, 3.41 pesos para sa gasoline asin 2 pesos para sa kerosene ngunya na Martes, Abril 21. Sinabi ni Ontiveros na okay man ang rollback, alagad dapat bantayan kung masunod talaga ang oil firms asin sa indang gas station sa darakulang rollback asin bako patingi-tingi sana. Sigun kay Ontiveros, dakol naman sa mga Pinoy ang nagrereklamo dahil sana mamatian nindang palabaw na singil o profiteering ngunya na panahon ng krisis. Dagdag pa ni Ontiveros na dapat man pag-adalan nin gobyerno na bawasan ang value-added tax para proteksyonan ang consumers. Sa giraray niyang tinauanin doon na dapat ipasar na bilang lay ang sa iyang rekomendasyon na 52.8 billion pesos na emergency supplemental budget para sa mga sektor na pinaka-apekto arog kan public transport drivers, OFW sa indang repatriation or integration asin mga paraoma asin parasira. Igahanda na ni Senate President Vicente Tito Sotto III ang mga senador na magsisirbing Senato judges in kaso makaabot sa Senado ang articles of impeachment kontra kay VP Sara Duterte. Sigun kay Soto, pig-iimbestigaran niya kan mga nakaaging semana ang kadaklan sa mga senador para sa sarong dinner, pero ipinag-insistir niyang bako ini sarong caucus. Sinabi kan Senate President na nagtao siya ning heads up sa mga kapwa senador sa posibilidad na mag-resibi sa articles of impeachment gikan sa Kamara. Sarong Pilipinong padi hali sa Leyte ang ordinan bilang auxiliary bishop kan Perth, Australia. Siya si Bishop Nelson Po ang matabang kay Archbishop Timothy John Costelto, kaibahan si Auxiliary Bishop Donald George Sproxton. Sa iyang pagtara matapos na siyang ordinasyon, ipinahayag ni Po an sa iyang pagpapakumbaba asin pangakong magserbi sa mga paratubod. Sa iyang talumpati, iyon ni ang sa iyang sinabi. Tubo siyang palumpon Leyte asin nagserbi bilang padi sa Perth puon kan 2005. Si Po ang ikaduwang obispong Pilipino sa Australia matapos si Rene Ramirez na pigdesignar bilang auxiliary bishop kan Melbourne ni Pope Francis kan Nobyembre 2024. Duwang pasahero ang kumpirmadong nagadan mantang 39 na iba pa ang nalugadan matapos maaksidente ang sarumpang pasaherong bus sa Pagbilao, Quezon. Nangyari ang insidente sa sitio sa Pinit, Barangay Silangan, Malikboy, bandang alas 8 Kasubanggi. Sigun sa mga otoridad biyaheng Maynila haling Bicol ang bus kan DLTB na may body number na 1223 kan mawaran ini ning control asin mahulog sa hampas mantang nagdadalagan
sa Maharlika Highway Diversion Road. Tulos man na nagkondukta ng search and rescue operations ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRM kan Pagbilao, Bureau of Fire Protection or BFP, asin mga rescue volunteers gikan sa Manamay-Babang barangay. Makaskas man ang dinalagan sa mga ospital sa Lucena City ang mga lugadan, tanganing matawan tulos ning medikasyon. Padagos ang investigasyon kan pagbalaw pulis kan kausa kan aksidente. Barata sa ibang nasyon, nag-itaas nin sobra 5% ang presyo kan petrolyo sa pangkinaban na merkado matapos magsilyab ang kahaditan na posibleng marangka ang tigil putukan o ceasefire entry kan Estados Unidos asin Iran. Uminabot kaya sa $95.46 kada bariles ang Brent crude mantang ang US West Texas Intermediate o WTI puminakol sa $88.89 kada bariles. Sigun sa report, nag-itaas ang presyo matapos kumpiskaron kan Amerika ang sarong Iranian cargo ship asin pasarado giraray sa Strait of Hormuz na saro sa mga pinag-aagihan kan maabot sa 20% na pangkinaba na supply nin petrolyo. Maski buminagsak ang presyo kan petrolyo nin maabot sa 9% kan nakaaging Biyernes dahil sa paramientras na pagbukas kan nasabing strait sa giraray na nagsipa ang presyo kaini dahil sa panibagong tensyon sa duwang nasyon. Nagpatanid man ang mga analyst na posibleng magpadagos ang volatility o pagburo-bago-bagong hiro kan presyo nin petrolyo mantang mantinidong warang kasiguruhan ang kasunduan entry kan Amerika asin Iran. Posible man na mag-itaas pa ang presyo ng petrolyo kung bako matanos ang sitwasyon sa Strait of Hormuz. Mientras na inireport na haros magpunduman ang bulos kan mga barko sa Strait of Hormuz kung sa intulong vessel sana ang nakaagi sa laog nin 12 oras kumpara sa 20 barko na nairehistro sa nag-agi ng Sabado. Sa bareta niyato sa lado ng sports, tinambakan kan Oklahoma City Thunder. Kan 35 points ang West number 8 na Phoenix sa score na 119-84. Naging madali para sa defending champion na idispatcha ang Suns kung sain sa pagpapatapos na kang first half. Pugol na kaini ang 21-point lead. Uminabot pa man sa bentahe kan 31 points sa pagkatapos kan third quarter, sagkod sa dagos naman pigpapahingalo ang mga starter sa ultimong parte kan laban. Sa laog kang 29 minutes, nagkamada si Thunder star Shai Gilgeous-Alexander ning 25 points kaibahan ang 15 free throws hali sa iyang 17 na attempts. Day nakapalag ang Phoenix sa magayon na opensa kan OKC matapos magibo ang defending champion na maglaog sa 1.29 points sa kada possession. Lalo na sa point area kung saan nagkamada ang team ning 52 big points. Solementeng 24 points ang naging kasimbagan digdikang Suns. Gigibuon sa giraray sa home court ng Thunder ang masunod na laban, mantang ang Game 3 as in Game 4, ibabalyo na sa Phoenix, Arizona. Breakthrough! Naimbento ni Gary Vasquez ang sarong mobile home na magagamit kada bes may kalamidad asin pandemya kung sain madali man ining darahon sa man iba-ibang lugar. Ang mobile home kompleto nin sala, banyo, kusina asin turugan kung sain pwede man ining mabago depende sa paggagamitan. Ang nasabing imbensyon ang maawot kan Department of Science and Technology na maihira sa publiko para sa inda ining magamit. Istoryang naiiba! Para sa satuyang special story, sarong 46 anyos na lalaki sa China ang nabuhay ning 8 taon na may nakabarang 12 cm na stainless steel chopstick sa iyang halunan. Sarong kaso na ikinakigkig kan mga doktor. Namidbid ang pasyente na si Mr. Wang kung sain sigun sa impormasyon, aksidente niyang nahalon ang chopsticks 8 taon nang nakaagi, mantang nagkakaon na buyong. Na-eksperyensya niya ang pagkulog asin pagmati na may nakabara sa halunan, alagad deima na aapektaran an sa iyang paghangos. Inirekomendar ka ito kan operasyon na mga ngaipuhan ng pagbukas kan liog
o alagad. Dahil sa takot, pinili niyang ipaoperar asin tiuson ang sintomas. Kang nakaagi naglalaang sa iyang kondisyon kan maeksperiensya niya ang matinding kulog sa halunan asin na pigtatalaban nin mga pain relievers. Dinara siya sa Dalian Municipal Center Hospital kung saan sa x-ray nadiskubre ang halabang metal object digdi. Sigun sa mga doktor, posible kaining madistroso ang blood vessel kung tulos ining mahali. Sa paagi ning minimally invasive procedure, matrayumpong natangkas ang chopstick na kinakaipuhan na bukasan ang liog. Matapos ang nagkapirang aldaw, makaskas na nakarecover si Mr. Wang. Ngunyan aldaw Abril 21 taon 1899 uminabot sa Pilipinas ang pinakaenot na Presbyterian mission na pinamayuhan ni Dr. James Rogers. Si Rogers ang nangenot sa evangelistic, educational, asin ecumenical work na dakulang kwente sa pagkakamukna kan Philippine Evangelical Union taon 1901. Sa enot na 50 taon ang kada mission group kaibahan ang Episcopalians, Baptists, asin Methodists ang kanya-kanyang nagtatrabaho asin nagkrear nin mga simbahan, eskwelahan, ospital, pati na ang social service centers. Taon 1948 pinagkrear kan Protestant denomination sa Pilipinas, ang United Church of Christ in the Philippines, kompuesto nin United Evangelical Church, Philippine Methodist Church, Evangelical Church of the Philippines, congregations kan Iglesia Evangelica Unica or Unidad de Cristo, Convention of the Churches of Christ o Disciples of Christ kan Northern Luzon, Iglesia Evangelica Nacional asin congregations kan Iglesia Evangelica Metodista en Las Islas Filipinas. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Director and News Manager Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara Mileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran man po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number one. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City,